Сэрии уоттаах сыллара суоһаабатах буоллуннар. Сайаҕас сахам норуота сайдыа, тэнийиэ да этэ. Баара эбээт алаас аайы дьиҥ сахалыы дьол уйата, үлэни үмүрүтэр, үөрэҕи да кыайар үтүөкэн ыччаппыт үксээн испитэ. Дьэ ол кэмҥэ сэрии сураҕа суорума суолланан кэлбитэ. Сүрэх оспот бааһа буолан, харах уолбат уута буолан. Хаарыан ньургун уоланнар, хорсун буойун буоланнар хара дьайдаах өстөөхтүүн хапсыһыыга баартара. Кыһыл былаах аннынан кырыктаах кыргыһыыга төһөлөөх эдэр сүрэҕи тохтоппутай сэрии толооно. Кыайыы үрдүк өрөгөйүн көрсүбүтэ бэрт аҕыйах. Төрөөбүт алааска төннөр дьол тиксибитэ ахсааннаахха. Алдьархайдаах ыар сэрии ааҥнаабатах буоллун арай, алгыстаах үтүө да дьылҕа ананыа этэ норуоппар.